Cambridge'i ülikooli noorim mustanahaline professor leiti hiljuti surnuna ning mina süüdistan selles woke ideoloogiaid ja meediat, mis selle loo võimalikuks tegid. Olgu, lähme selle üksikasjadesse. Justin Jason R. Day, Cambridge'i noorim mustanahaline professor, keda hiljuti süüdistati oma akadeemiliste tööde plagieerimises, leiti surnuna. Tema surm saabus pärast seda, kui Cambridge'i ülikool alustas uurimist tema varasemate väidete osas. Kes see mees siis on? Ma olen haridussotsioloogia professor Cambridge'i ülikoolis. 3 aastat tagasi sai Jason R. Dayst noorim mustanahaline professor, kes on kunagi Cambridge'i ülikoolis ametisse nimetatud selles 800 aasta vanuses asutuses. Felcourt. Sa vaatad seda videot ja esimene asi, mida sa märkad, on see, et see mees ei ole see, kelle Cambridge'i ülikooli asutajad, need, kes selle rajasid, kunagi ette kujutasid oma tipp-professoritena, eks? Okei, see ei ole kuidagi seotud tema nahavärviga muide. Pigem on asi meigis ja pikkades juustes. Professor Jason R. Day joint. Nüüd teda arutame seda. intervjueeriti selle Jah, ma mõtlen, saavutuse see on päris teemal huvitav. CBS Newsi kanalil. Kui ma olen täiesti aus ja avameelne, siis koolis ei uskunud minusse eriti paljud õpetajad. Nüüd on Jason R. Day langenud soosingust. Teda süüdistatakse akadeemiliste tööde plagieerimises ja valetamises selle kohta, et ta jooksis 6 päevaga 600 miili, et koguda raha heategevuseks. See ei jäta just head muljet, aga asi on selles. Kui sa palkad kedagi DEI põhimõttel, siis sa ei palka teda tema tegelike võimete pärast, sest ta valetas paljude asjade kohta. Mitte ainult oma akadeemilise töö kohta, vaid ilmselt ka oma CV ja muu sellise kohta. Kui sa palkad kedagi ainult selle pärast, kuidas ta välja näeb, et maailmale tõestada, kui avatud meelega sa oled, võib juhtuda, et sellel inimesel ei ole tegelikult vajalikke teadmisi, et olla ülikooli professor. Ma mõtlen, see on šokeeriv. Mitte tänapäeval oleks ülikooli professoriks saamiseks palju vaja. Kõik, mida sul vaja on olla keegi, kes on valmis alluma COVID-i piirangutele ja keda saab Venemaa või Hiina poolt ära osta ning suruda oma tudengitele peale ohtlikke liberaalseid ideoloogiaid. Aga see on juba teema mõneks teiseks korraks. Ta sobib sellesse rolli päris hästi, kas pole? Skandaal on siin Ühendkuningriigis esikaane uudis ja endine haridussotsioloogia professor on nüüdseks tagasi astunud, öeldes avalduses, et seda ei tohiks segi ajada tema ümber keerelnud narratiivide omaksvõtuga. Cambridge'i ülikool ütleb, et on algatanud uurimise. Nüüd on tekkinud küsimusi Ardai eluloo kohta, mis on plaanis sel kuul avaldada. Holly Williams, CBS News, London. Okei, nii et põhimõtteliselt, kui sa veel aru ei saa, siis see on see tüüp, kes valetas end DEI või DIY, mis iganes selle asja nimi on, kõrgele kohale Cambridge'i ülikoolis, mis on väga mainekas asutus. Ja põhjus, miks ta sinna üldse sisse sai, oli see, et nad tahtsid lihtsalt kedagi, kes vastaks teatud kriteeriumitele, mitte sellepärast, et nad oleksid tegelikult uurinud, kas tal on selleks vajalikud kvalifikatsioonid. Ja ma sattusin väga huvitava artikli peale ajakirjas The Spectator, kus küsiti, kas BBC vabandab oma rolli eest Jason R. Day loos. Sest on selge, et see mees suri ja ta suri avaliku surve tõttu. See tähendab, et on väga tõenäoline, et ta võttis endalt ise elu. Kui vaadata seda, siis Cambridge'i professori puhul viitavad raportid, et tegu oli tõenäoliselt enda tekitatud surmaga, kuid kinnitust veel pole. Tema surma käsitletakse ootamatuna, kuid ei peeta kahtlaseks. Kas on selge? Tere tulemast tagasi. Põnev lugu teiselt poolt ookeani. Cambridge'i professor Jason R. Day, keda kriitikud on nimetanud DEI näoks, astus eelmisel nädalal tagasi plagiaadisüüdistuste ja tema akadeemilises taustas esinenud vastuolude tõttu. Süüdistuste kohaselt olid osad tema doktoritöös plagieeritud. Tema CV-s olid kirjas ametikohad, mida ülikoolide sõnul ta kunagi ei täitnud. Ta väitis, et jooksis 35 päeva jooksul 30 maratoni. Ja heategevuseks koguti üle 5,5 miljoni naela. Ma mõtlen, kui sa vaataksid seda ja keegi ütleks sulle, et ta jooksis 35 päeva jooksul 30 maratoni. Siis kui sul oleks natukenegi mõistust ja sa ei otsiks lihtsalt DEI alusel palgatud inimest, siis sa mõtleksid, et äkki siin on midagi kahtlast. Miks see artikkel küsib, kas BBC vabandab oma rolli eest Jason R. Day loos? Ma tahan sellest rääkida. Okei, vaatame, mida Kelly J. Keane selle kohta ütleb. Jason R. Day oli täiuslik mees, keda rassistid ja tõeliselt leinavad inimesed lintsisid. Aga vaata, see ongi selle asja juures nii hull. Ma olen salaja Londoni meeleavaldusel, mis on korraldatud surnud DEI akadeemilise petturi Jason R. Day jaoks. Tuhanded inimesed on siin, et kaitsta DEI-d ja Ardai valesid, kes tegi enesetapu pärast seda, kui ajakirjanik paljastas ta petturina. Rahvas skandeeris BLM-i stiilis loosungeid ja tõstis rusikaid, mis peegeldab seda, kuidas BLM-i ennast sageli seostatakse pettuste ja valedega. Ma mõtlen, eks. Keegi, kellel pole tegelikult vaja teed midagi küsida.
nii et teil on sõna otseses mõttes mees, eks, kes on selgelt mustanahaline ja kes saab tööle DEI programmi kaudu ning kes edendab kogu DEI teemat ning temast saab DEI nägu nii Cambridge'is kui ka paljudes teistes kohtades maailmas. Ja siis teda süüdistatakse milleski ja ta ei eita seda isegi. Ta lihtsalt ütleb, et loodab, et tema rass ja muu selline ei saa. Tead küll, see tsitaat, mida me just näitasime, ma ei mäleta täpselt, mida see ütleb. Ja siis ta saab ise hakkama. Ja siis on tuhanded inimesed, paljud neist valged, tänavatel ja ütlevad, et teda tappis rassism, mitte see, et tegemist oli mehega, kes oli valmis valetama, et ise edasi jõuda. Ja kui ta vahele jäi, ei suutnud ta tegelikult tagajärgedega toime tulla, nii et ta lihtsalt võttis endalt elu. See ongi see lugu, argpüksi lugu, inimese lugu, kes tegelikult polnud valmis jooksma 30 maratoni 35 päevaga või tegelikult raha koguma või ülikoolis töökohti saama. Aga selle asemel ta valetas selle kohta, plagieeris oma doktoritööd, sai maineka positsiooni, võttis kogu au endale, kogu selle tegi end selle ümber kuulsaks. Mina olen noori mustanahaline, bla bla bla, kirjutas enda kohta eluloo. Ja siis, kui ta jääb vahele, sest ta on valetanud, teeb ta enesetapu, lõpetab oma elu. Ja siis liigud edasi selleni, et tuhanded inimesed tulevad välja protestima selle üle, et ta oli argpüks ja petis. Ja ma mõtlen tõesti tuhanded inimesed. Ja sellepärast me räägimegi sellest, kas BBC kunagi meie ees vabandab. Sest asi on selles, et meediakajastus selle tüübi kohta oli nii ebaproportsionaalne, eks? Jason R. Day skandaal on omamoodi skandaal ise. BBC veetis aastaid propageerides kriitikavabalt R. Day müüti. Enne 2026 aasta juulit andis Ringhääling välja vähemalt 11 raadiosaadet. Peaaegu 6 tundi R-Day sisu, 4 uudisartiklit ja 2 teleintervjuud, mis ülistasid seda akadeemikut ja kordasid tema valesid väiteid. Kui algne lugu tema plagiaadist ja valedest avalikuks tuli, asus BBC veelgi tugevamalt selle akadeemiku kaitsele. Esimene artikkel, mis minu arvates sisaldab tõelist kriitikat endise professori suhtes, ilmunud 6. augustil. Päev pärast tema tagasiastumist, rohkem kui 2 nädalat pärast algse R-Day paljastuse avaldamist Substackis ja 6 aastat pärast BBC esimest lugu sellest lahkunud akadeemikust. Selle aja jooksul ajakirjanikud üle kogu maailma avaldasid paljastusi, mis kirjeldasid R-Day pikka valetamise ja liialdamise ajalugu, alates väljaannetest nagu Telegraph ja Daily Mail kuni The Guardiani ja New York Timesini. Nädalate kaupa eiras BBC neid kõiki, eks? Nii et see on lugu, mida kajastatakse põhjalikult. Ja ometi ei räägi Ühendkuningriigi peamine meediakanal sulle sellest midagi, sest kardab, et sa pead teda rassistiks. Ma mõtlen, see mees plagieeris täiesti otseselt. On olemas tõendeid, ta valetas ja tunnistab seda ise. Ja ometi ei räägi BBC sulle sellest. See tekitab küsimuse, mida veel BBC teile ei räägi, kallid inimesed? Mille muu kohta BBC valetab ja jääb kangekaelselt endale kindlaks, sest see paneb neid rumalana paistma. Ja ma ei saa lõpetada mõtlemist JK peale. Rowlingi Crow, mis sisuliselt ütleb, et mida rumalam on ideoloogia, millele keegi on pühendunud, seda rohkem nad mõistavad, et selle hukkamõistmine tõestab, kui rumalad nad tegelikult on. Nii et mida rohkem nad sellele kindlaks jäävad. Ja see on nii uskumatult tõsi. Pärast surma oli korporatsiooni käsitlus sellest teemast kõike muud kui muljet avaldav. Kogu selle saaga vältel on BBC kulutanud rohkem ressursse R-Day paljastaja, endise Cambridge'i akadeemiku Nathan Coffnessi ründamiseks ja osalenud tõelises nõiajahis tema vastu. Tema vastu, sest ta julges näidata rassismi ja nii edasi. Ja selliste asjade jaoks ei ole mul lihtsalt üldse aega. Vaata, see on traagiline. See on alati traagiline, kui keegi endalt elu võtab. Kui ma pole näidanud, et ma arvan, et see on traagiline, siis on see sellepärast, et ma olen liiga keskendunud sellele, mis selles loos valesti on. Ja mis selles loos valesti on see, et inimesed on nii ülimalt keskendunud inimeste nahavärvile ja sellele, et nende nahavärvidega inimesed jõuaksid võimupositsioonidele. Nii saavad nad justkui tõestada, et rassismi pole olemas, aga kui selgub, et need inimesed ei väärinud seda, olenemata nende nahavärvist, siis nad plagieerivad seda. Maailm ei suuda seda tegelikult selgelt näha ja asi jõuab sinnamaani, et sellised inimesed lähevadki ja teevad endale otsa peale. Minu jaoks on see lihtsalt tragöödia, eriti kui meedia seda kajastab, valetab ja tegelikult tööd ei tee. Kui BBC ja teised meediakanalid poleks seda meest nii suureks teinud ja teda tähistanud, mis tegelikult polegi nii suur asi, siis ei peaks see uudis olema, et sa oled kõige noorem mustanahaline, keda on tööle võetud. See ei peaks lihtsalt uudis olema. See peaks olema uudis, kui sa oled kõige noorem tööle võetud inimene, sest see on tõesti suur asi. See näitab, et oled intelligentne, aga mitte sinu nahavärv. See on lihtsalt ebaoluline. See on ebaoluline ja peakski jääma ebaoluliseks. Ja see on nii uskumatult frustreeriv, et on uudisteallikaid, kes on nii elevil, et saavad midagi öelda kellegi kohta, kes on mustanahaline. Ausalt öeldes on see juba iseenesest nii rassistlik. Nagu, me leidsime kellegi, keda saame tähistada. Nagu, kuulge, aitab küll. Mul on sellest nii kõrini. Igatahes, aitäh, et sellele tähelepanu pöörasite.